ONGC company-ro bumruoi Tiprasa nok Phatirwi bakha aita para milogoi ONGC company-ro bumruoi nok Tera bakha belai khino wana ma singcha obo hanyo tongko songtongnai lukrok tabuk sai nyngoi totara thangya thuoi muktrui thangya obo hanyo general ni je area wo bobo hayin khana halok bongni thani wo hongke bongni area wo hongke kuno mungsapno ONGC rok thangai kuno bumbu Phatirwiya hongke HT ni je area wo phayei Amchai yo phayei Tiprasa kami wo tomni bagai obo haike bumruoi ONGC rok Phatirwi nangkha obo haikena tabuk sampod telangai tongkha Tiprasa tongko songtongnai lukrokni obo haikena belai kheno wana ma singcha makli kasai phaikya obongkha Belbari RD block baikhe khobjak Basuram kami wo kamini lukrok sai nyngoi totra thangya thui muktrui thangya ang tongbaikha tamkha tongnai o kami wo tabuk jotono nokhuk terejak borok bo jagao thunai bo jagao chanai tabuk borokni wana ma singcha kepalo pojangai tongkha hingke hapang obono ONGC company no tabuk naikloi de naiphaino tabuk sungmung achaijak kamini lukrok tongko songtongnai lukrok obo haikino tabuk masaya manangya salbrum brum no borok samung humung tangai bolong halung ni mukhiting thakiting kholoi obo haikino hati habo telangai chai tonglainai kamini lukrok hingke borok ni tabuk biriman kelajak nokhuk terema bai ONGC company rok phayei obo haike bumruma bai tabuk borok thui muktrui thangya salbrum brum no bongni khunjo ketajak hingke bobo hayin khana halok tabo o kamini lukrok baino koklamni bisingtui detail nongna phunuknai hingke bobo hayin kha kisa sagri nong kamiu bumrok bai nok Phatirwi bakha bebakno Tera bakha o ma kabangma abo tai sana sahliya lesle khabaliya seng nok parano Jaita para kaisa ni khongtam je nok tong bebang Phatirwi noka noko Tera bakha boi oinaike tong masa tong mani wak masa tong mani musung masa tong mani thaloi ti sajar bai mani bondon nok naboi nok se Phatirwi thangba kya bondon panjo se subaya tabung nok se dera jak norole mana da khaike bongno mana khaimani mana mani ya tangai mana mani ya mana khaima se kes rok ro ta sengno se sabu kes re o wani si rok bodol no ro layo seng abo seng saimaya miya police rok phayo sengno potre pot sung payo जों अकनो साका बरक जोंनो खतिपुराव यासाक जों अकनो अ सामुंनो जों रबररिया जों सब संरिया जों लुकु जे नागमानि जों थपा थैतो जों तब जों संरिया जों खतिपुराव मा यासाक ताबुकले सामुं खाने रक फादा फाय तिनि जरा थैले नगयाखौ एमे सुंजाग रक बंनि तारक तो दा तंग नाबो जों आयां तलारग तंखपो साइतो तंथाना Nini bumung letamo. Ani bumung roton Lasmi. Oh kami ni na. Ang Basuram ni. Nung letamo kok sana ni letamo kot tunggu di. Ni letamo Khatipura nungka. Angkai oh Khatipura na borong rutung. Borong na Khatipura roi kalang angkai. Borong nang tay aro ONGC rong na Phatirwi borong rosai do habanyai. Borong nang tay Phatirwi ya. Je sini borong na kes na je barat na kes na nya bo. Bor botinin bising no. Oh kes no uthong mar nai. Angkai Uthok yang kakak biadal phailenyai Harap sungno kes rika 12 jona kes rak 12 jona kes tangi hingka che para sudni ri magle bor kes tangi 12 jona na roba borong borok parawa habe yo bahke tarok sunglayei bum brush khayei nok rok tere roi ba tamni borok le ulta nong no kes ru jotan thana jeng bor kes ka sung jotan thana jeng 12 jona pare sung jotan thanganyai sung jotan thanai borok no ba sung judin aro romda thanga borok no ba sung ka thang tonya nok ba sabai ri nyai bor ngor khire ya bor bi bisanar tung kham thoi chanya tayo Khatipura bor riasa punya Khatipura man phana जों bor ngor tai Phatirwi ya जों Khatipura hata habia bono joto takhurok lukurok nai tongai rok ke boni para phana ONGC rok na mani tasta Phatirwi de jotan datai di phirek baje asang ani koimu nini bumu an bumu sukuran de broma Belakino tong halok belakino sitra oba hakino kami Amchai yo Tiprasa kami Amchai yo oba hakino ONGC company rok bumruoi tongko songtongnai lukurok no sacara ra Khlai tong jabakya tamungnai bongni tong halok bongni tabuk tong thai jaga nokhuk thujangnai rok chamung nungrok gema baijak thui mutri thangya o birima nangjak Tiprasa rok
bo bahai ke tongnai o bahai ke mamang satok jagai tentai jagai o bahai ke no hani je bubagrani je jaga hanai je Tiprasa rong o bahai ke tonglai jamani chawai nongoi tabuk shanti da tongno o tabuk sungmunga chaijak o bahai ke no Belbari RD block bahai ke khobjak Basuram kamini je party mung ONGC company rok habai bumruoi nok tererei tonbai khya chaita parano bobo haing kana sungmung abo norok no tabuk sungdi haiko ba comment bising ti sunghodi haiko ba hapang norok nai tong khang ba norok o kamini phayei norok visit khlai paidi borok ni tong halok bobo haing tong khana Tera bayei chai nang ni totra thangya borok ni jotono buma bufa jotono buma jotono busabuti tong bayo borong ni busabuti rong no kolokotor khlainani doctor engineer khlainani देश विदेश परि रुई कलकतर खलायनानि नै इमां नुगै तंमानि ओ इमां नो सक्सेस खायदामानो ओ बाके सातक जागै तंगै ओ बाके बुमब्रा रुई नक तेरे जाखे नक कायसे कायसे तांनानि खुंसा नक तांनानि बुसु समयना सामुं दा तांनाय चामुं दा जुगालिनाय नक दा तांनाय आबो नरक नो बिचार खलायनाय दि गबा हायनो पार्टी मुं बेलायखनो सित्राङै तंखा Basuram kami wo ngenor komen bising ti songhodi tinini mangplik norok bobo hangjaka nai tongnai rok rangchani takuk tai bukuk chongno jotono no hambai klungka